Таңыз қойыңыз. Бұл Айдар. Ол ауылда тұратын 8-ші сынып оқушысы. Айдар спортпен айналысады және үй шаруашылығы бойынша өзінің құрдастары секілді ата-анасына көмектеседі. Айдар әлемдегі мықты университеттерде оқи алатыны туралы ойлап та көрмеген. Кеше Айдар өзінің мектебін бітірген Аружанның Назарбаев университетіне түскенін естіді. Оны Аружанның бұған қалай жеткендігі қатты қызықтырды. Аружан болса, өткен жылы Айқанат олимпиадасы туралы естіп, арнайы дайындықтан өтіп, сол олимпиаданың жеңімпазы болғандықтан Назарбаев университетіне грант ұтып алғанын айтып берді. Бірақ алдымен Айқанат KZ сайтына тіркеліп, дайындықтан өтіп, Айқанат олимпиадасын өту керек деді. Айдардың көзі жанып, алдына жаңа мақсат қойды. Бірақ ол осы Айқанат олимпиадасына қалайша дайындалатынын білмеді. Және осы Айдар сияқты елімізде көп деген оқушылар бар. Ал Айқанат болса, бұны да ескерді. Олимпиадаға жақсылап дайындалу үшін кез келген жерде тұратын ауылдық оқушыларға сапалы дайындық материалдары қол жетімді болады. Мына сілтемені басу арқылы Айдар мен оның құрдастары олимпиадаға дайындық құралдарына қол жеткізеді. Яғни тақырыптық видео сабақтар, әр видео сабақтардан кейін берілетін тапсырмалар, өткенді қаншалықты игергенін тексеретін тесттер мен бақылау жұмыстары. Бірақ математикадан емтихан тапсыру керектігін естіген Айдардың көңілі түсіп, қойған мақсатынан айнып кетті. Өйткені ол өзін математик емеспін деп санайтын. Оған қоса спортпен бірге оқуды қатар алып жүру қиын болар деп ойлады. Айқанат болса, біздің Айдар секілді оқушыларға арнайы курс дайындап қойды. Бұл курста оқудан қашу мен еріншектік сияқты сипаттардан құтылып, ақпараттық қабылдау және есте сақтау қабілеттерін арттыруға болады. Міне, осы курстан өткен әр оқушы кейін математиканы қалай жақсы көріп кеткенін де байқамай қалады. Әрі спорттағы көрсеткіштері де жақсарады. Сонымен қатар, Айқанат олимпиадасына жетік дайындалу үшін әр есептің шығару жолына автордың арнайы жазған видео нұсқаулығы бар кітапта беріледі. Ата-аналар болса, Айдардың әр күндік жетістіктері мен нәтижелерін бақылап отыра алады. Айқанат олимпиадасына дайындықтан өткен Айдар кепілдік етілген сыйлыққа қол жеткізе алады. Енді Айдардан асқан бақытты адам жоқ. Ол Айқанат олимпиадасына қатысып, әлемдегі бетке ұстар жоғарғы оқу орындарына түсуге дайын. Сен де Айдар сияқты жарқын болашаққа Айқанатпен бірге қадам бас.